Hello NNCNs khan, aji toh first day. Dui din pra pura Nagaland te eneka shutter down hui dikhi thaka time te, aji la din te Dimapur te hoishile din 12 baji pra sham 6 baji tak market khula thakibole ase. Etu 6 ghanta la time te kiman saman kini lobole ase, kini lobi na koi ase. Kile koishile, aji la din te jodi state government la side pra tahan la charter of demands la hisab te positive response anai koishile, aha kali aro pura Nagaland te etu indefinite shutter down tu lagibole ase eneka koi ase. Baki districts te hoishile aji la din te pura din bhar khuli thakibo ena koi ase. Etia etu tu ketia dikhi ase koile, ketia Naga Council Dimapur khan pra request kurishe, etu bishi tahan pra etu decision luishe na koi ase ki Dimapur hoishile 6 ghanta karne khula thakibo, aro dusra districts te hoishile aji la din te pura din khula thakibo ena. Etu tu public khan ke kiman saman lui rakhibole ase, lui lobi na koi ase. Kile hoishile aha kali la din pra etu ban lagishe koile, etu pura indefinite period karne lagibo eneka koi ase. Chumukedima te hoishile, yate Deputy Commissioner Abhinav Shivam pra ekta meeting April 27 la din te sob local stakeholders khan lo rakhishe na koi ase. Juntu te eneka jani paishe koi ase ki Chumukedima te hoishile extortion tu hoi, hoile bi Dimapur nishina ena rampant nohoi na koi ase. Kile hoishile tate civil society organizations, youth groups khan, police khan bishi active thaka karne, tahan la proactive efforts karne etu control te ase na koi ase. Chumukedima Chamber of Commerce and Trade Association pra koa tu hoishile, initially tahan etu ban te ek din karne tahan TCCI laga solidarity te saath dia la thakishe. Hoile bi kile koile CNCCI pra pura Nagaland te ban mati luishe. Aru tahan tu hoishile CNCCI la ekta part ase. Etu pra tahan etu shutdown tu hoishile implement kuribo lagibo. Aru tahan etu implement kuribo na koi ase. Association pra etu bi koi ase, ki etu ban tu hoishile kile important ase koile, Dimapur pra sob saman tu supply hoi ase. Aru Dimapur te etu sob saman laga tu hoishile, tax tu hoishile already lui lui na ase. Etu pra pura district te impact kuri thake. Etu karne tahan bi sob lote mili na etu te saath di ase na koi ase. Mokokchung Chamber of Commerce Industry khan pra bi koi ase ki tahan aji la din tu pura khula rakhibo. Etu window period thakibo na koi ase. Etu te manu khan ke panic buying na kuribole karne koi ase. Manu ke over etu rush na kuribole karne koi ase. At the same time, business kura manu khan bi, traders khan bi, etu advantage na lobole karne koi ase. Etu situation la faida na uthabole karne koi ase. Aru jodi kunba manu pra enika illegitimate business kura, ulta palta enika dam uthai na, enika ulta palta kam kura dikhise, public khan tu hoishile etu tinta contact number screen te apni khan sai thaka, etu te contact kuri janai dibo pare, complain kuribo pare ena koi ase. East Dimapur Business Association pra bi etu shutdown tu hoishile aji la din te relax kuri ase. Public khan tu hoishile tahan ki lage etu kini rakhi lobole karne koi ase. Ja kali Nagaland border te, Assam la Karbi Anglong district te, Borolingri Block 1 te, jui pra 46 nishina thatch ghor cholai khotom kurishina koi ase. 50 nishina families khan homeless banai dishina koi ase. Etu jui tu hoishile ja kali din 1 baji nishina lagishina koi ase. Aro hawa bishi mari thaka karne etu jui tu aro ekdam joldi spread hoina pura julai khotom kurishina koi ase. Etu pura hadsa te pasta LPG cylinder bi phutishina koi ase. Tinta motorcycle aro ekta auto bi juli khotom hoi jaishina koi ase. Fire personnels khan pra etu jui muthabole bishi diktar paishina koi ase. Hawa bishi mara karne. Piche te 1 ghanta opor etu jui muthabole koshish kura piche te 3 baji tak te tahan pra etu jui tu hoishile control te ani luishina koi ase. Relief la khobor tu hoishile etu jui jola hadsa te manu mora jokhom hua ena tu report hua nai koina koi ase. Nagaland te ki hoi ase najana hoishe, olop din pra moikhan enika power theft laga bi bishi dikhi ase. Etu power theft tu hoishile aro alag power theft hoina kobo pare. Juntu te tower khan girai dibo, ena kurina tower laga kunba parts khan chor kuri lui jai na koi ase. Enika la hadsa tu hoishile moikhan etu mahina la shuru te Pungro town te bi dikhishe. Juntu jaga te ekta 66 kV line tu hoishile chor manu khan pra girai dina, tate laga nut bolt khan ulai dina, kiba tower laga parts khan chor kuri polai dishe. Juntu la opor te department tu hoishile bishi loss khai na, bishi etu la opor te tahan kam bi kuri ase na koi ase. Etia aro khobor ahi ase, Nagaland te aro second tower aro enika power transmission tower girishe koina. Etu bi chor manu khan pra etu chor kura karne ena koi ase. April 27 laga early morning te Wokha district te Wokha Senis transmission line koina 132 kV single circuit laga etu Riphyim All area te thaka etu giri paishina koi ase. Department pra koa tu hoishile tate laga nut bolts khan, etu welded nuts khan tu hoishile sob kati na ulai dini na thakishe koi ase. Aro etu chor manu khan pra tate laga kunba parts khan chor kurile karne etu tower tu giraishe koina koi ase. Department pra koa tu hoishile etu laga osor te thaka aro duita tower, tower number 15 aro 17 bi giribole laga situation te ase na koi ase. Kile hoishile tate laga bracings khan bi etu chor manu khan pra chor kuri ulai luishina koi ase. Juntu te department pra question kuri ase, jodi etu line te kiba fault hoina power outage hoishe koile pura Kohima, Tseminyu district, light natha hoi jabo na koi ase. Upper Range Wokha District laga aru Wokha Town milai na etu bi pura light natha hoi jabo enika koi ase. Etu tu hoishile lamba time karne light natha hoi jabo enika koi ase. Judi tower khan giri aishile. Etu te enika Wokha District te, Tseminyu District te enika power line enika manu para chor kuri lua karne bishi etu para power outage hoi dikhibo enika bi koi ase. Department para aru koi ase ki Doyang Hydro Electric Project laga etu power line tu hoishile bishi diktar para tahan 2016 te hi banai complete kurishina koi ase. Etu tu hoishile government para bishi loss kha bishi de. Kile koishile etu bana time te bishi enika chori khan damage kura laga hadsa khan hui thakishe koi ase. Etia etu banai complete hoina deri hua nai, etu te aru enika hadsa hui dikhi ase koina koi ase. Department para koa tu hoishile tahan war footing basis te etu uthabole aru koshish kuri ase. Hoile bi department tu hoishile etia karne etu bishi critical situation te ase na koi ase. Aru enika public property enika bia kura, enika chori kura la tu hoishile etu thik nai koina public khan ke bi enika de kiba hoile bi information thakishile tahan ke police logot te modot kurina etu support kurile karne koi ase. Etu la opor te FIR bi lodge kurishina koi ase. Aru tahan etu line tu hoishile at the earliest restore kurile bi koshish kuri ase enika koi ase. Indian Meteorological Department khan para predict kura la hisab te moikhan North East region te Nagaland milai na bishi heavy to heavy rainfall aru thunderstorm aji la din para luina May 2nd tak hui dikhibo nishina ase enika koi ase. Etu sob manu ke alert kuri thakibole karne janai di ase. Dimapur, Chumukedima, Kohima te kinika khabo la pani scarce hui dikhi ase. Enika similar situation tu hoishile Kiphire town te bi dikhi ase enika khobor pai ase. Report la hisab te jaishile Kiphire tu hoishile satta nodi para surround kurina ase. Enika hoine bi tate pani la shortage hui dikhi ase koina koi ase. Kiphire naam laga meaning tu hi near the river koina koi thake. Hoile bi tai laga naam laga ekdam definition tu hoishile ki ground te hoi ase etu lote namila hoi jishina koi ase. Population bishi hui thaka karne tate pani khabo laga etu short hui dikhi ase koina koi ase. Aru etu hoishile sal sal para koina koi ase. Manu khan para tu hoishile etu problem la opor te government ke blame kuri ase. United Sangtam Students Conference khan para bi etu issue laga opor te Public Health Engineering Department lote 2012 te highlight kurishe koina koi ase. Hoile bi etu piche te bi kut ekta strong action loa la dikha nai koina koi ase. Tate private water connectivity lobo hoishile 700 per month per family dibo lage koi ase. Etu la opor te kunba manu tu hoishile water carrier vehicle para pani kini na 100 liters te 150 rupees pay kurina survive kuri ase koi ase. Kun dukh pai ase koile bhara te boha manu khan, students khan, kun khan tu hoishile tate bhara ghor te thaki ase. Tahan tu hoishile etu afford kuribo napara karne traditional ponds para hi pani tahan luina tahan la requirement tu pura kuri ase na koi ase. Jal Jeevan Mission aha karne juntu hoishile Government of India para koina ase ki every rural household te water tap connection punchai dibo na. Etu bishi te hope ase koina koi ase ki etu crisis tu hoishile khotom hoi jabo pare koina. Etu te PHE department la side para tu hoishile koi ase ki etia juntu pipeline Kiphire te thaki ase etu hoishile 2000s te laga la ase. Juntu te etia etu pipe tu hoishile etia la population lo compare hoishile bishi chutu ase aru bishi purana hoi jishina koi ase. Bia hui thaka karne bar bar maintenance kuri lagibo thaki karne pani manu ke thik para bi supply punchabo napara na ase na koi ase. Etu te tahan para koa tu hoishile senior higher ups khan lote tahan para notun proposal bi few years age te dishe koi ase. Hoile bi etu la opor te eku outcome ahi dikha nai koina koi ase. Etu te public khan para tu hoishile comment lote koi ase ki government para judi bhal para etu nodi Kiphire te thaka tu utilize kurishe koile pani tu hoishile Kiphire te ketia bi short nohoi na koi ase. Etu te government tu hoishile manu la health karne bhabi dina, manu la hygiene karne bhabi dina, tahan public ke pani punchabo laga etu prioritize kurile bhal hobo enika koi ase. Phek Town Public Forum khan para ajikali African Swine Fever la cases Phek Town te bi spread hoi ase enika khobor pai thaka time te, aru pura state te bi enika etu bemar laga ulai thaka la khobor pai thaka time te, aru kunba enika unconfirmed report ahi thaka time te ki kunba manu khan tu hoishile enika contaminated kauri tu hoishile bikai ase koina koi thaka time te, pura district te kauri hobi, kauri bacha hobi, morai dia kauri khan hobi, dressed pork khan hobi, etu pura till further notice import kurile ban kuri ase na koi ase. Defaulters khan ke penalize bi kuribo na koi ase. Etu hoishile supplier ke hoishile 30,000 fine lobo koi ase. Transporter la opor te hoishile 15,000 penalty lagai dibo enika koi ase. Pfutsero town laga Rukizo colony para tu hoishile NPG group lote associated thaka duita manu para ekta non Naga construction worker ke abduct kura recently etu condemn kuri ase. Colony para allege kuri ase etu duijon accused para 5 lakhs demand kurishe koina etu dhuri loa manu ke safely rescue kurile karne. Juntu te etu duijon miscreants khan tu hoishile, kun khan tu hoishile tahan para unethical individuals koina koi ase. Tahan tu hoishile colony la manu bi nohoi aru Pfutsero town laga manu bi nohoi na koi ase. Etu te colony laga naam enika badnam kuribole koshish kura, enika bhoi khelabo laga environment anibole koshish kura, colony town laga badnam kuribole koshish kura, enika such criminal act tu hoishile in future tahan seriously deal kuribo na koi ase. Etu la opor te law enforcing agencies khan logote bi etu manu khan tu hoishile thik para sajai dibole karne koi ase. Moikhan la neighboring state Manipur para hoishile aro biya khobor ahi ase. Tate jakali Sunday din te bi duita communities laga village volunteers khan la majo te, rival groups khan la majo te bishi banduk mara baji hoishina koi ase. Etu hoishile Manipur laga Imphal West District aro Kangpokpi District laga border areas te etu banduk guli mara baji hoi dikishina koi ase. Etu bosti manu khan para tu hoishile koi ase ki first pahar la side para tahan ke guli marishe koina. Etu firing te bishi country made mortars khan, shells khan bi enika use kura dikishina koi ase. Yate bosti manu khan tu hoishile tahan la life bachabole karne safe jaga te polai thaka la enika video khan bishi viral hoi dikhi ase. Yate etu situation hua piche te central forces khan para state security forces khan lo milina etu jaga te jaina etu situation tu control te anibole koshish kurishina koi ase. Khobor atak te tu hoishile etu hadsa te manu mora jokhom hua ena tu dekha nai na koi ase. Hoilebi yate CoTU tribal group para tu hoishile claim kuri ase ki Kangpokpi te ekjon Kuki villager volunteer ekjon ke morai dishe koina. Etu tu hoishile Meitei terrorist khan para koina koi ase. Tahan majo te jakali Sunday din te na banduk mara baji hua time te ekjon Kuki manu morishe aro tinjon manu jokhom hoishina koi ase. Tahan side para tu hoishile first etu Meitei side para guli marishina koi ase. Ephale Meitei side para tu hoishile Kuki la side para first guli marishina koi ase. Etu ekjon jon claim tu hoishile enika hi narukhina chuli thaki ase. Hoilebi yate ekta ekjon manu mori jate CoTU khan para 12 hour laga shutdown pura Kangpokpi district te aji la din te mathishe enika koi ase. The Young Kuki koina Kuki youth body ekta tahan para CRPF attack laga opor te etu blame Kuki manu khan la opor te dhala etu question kuri ase. Tahan para koa tu hoishile etu Bishnupur district te juntu enika hadsa hoishe, juntu duita CRPF jawan khan mori jaishe, etu te Kuki militants khan la opor te blame thaka tu hoishile etu thik nohoi na koi ase. Etu ekta chinta la kotha ase na koi ase, aru etu ekta dissatisfying ase na koi ase. Kinika media te Kuki militants khan tu hoishile perpetrators laga enika tahan ke label kuri ase. Tahan para koa tu hoishile etu Kuki manu, Naga manu aro Meitei manu khan tu hoishile sabole bishi mile. Etu te enika ekta proper proof nathakina etu attack kura manu khan tu hoishile Kuki militants hobo koina enika Kuki manu la opor te badnam laga tu hoishile etu thik nohoi na koi ase. Etu te Kuki khan para further highlight kura tu hoishile Manipur la security advisor Kuldeep Singh para tai specific group laga ekta naam lui dikha nai. Tai para koishe kun group etu area te active ase tahan hi responsible hobo enika koishe. Etu tu hoishile media te report hua nai aro Kuki militants khan ke hi etu culprit banai dishe enika tahan para accuse kuri ase. Etu la Kuki Inpi Manipur khan para bi etu same accusation la opor te concern dikhai na tahan para Kuki militants khan ke kile target kuri ase enika voice uthai na koina thakisile. Tripura te hoishile tate etia gorom hawa enika continuously chuli ahi thaka karne, heat wave chuli thaka karne schools khan tu hoishile 3 din karne bon rakhibo laga order di dishe na koi ase. Etu hoishile aji la din para loina May 1st tak bon thakibo na koi ase. Tate temperature tu hoishile 37.6 degree Celsius tak chuishe enika koi ase. Kerala te hoishile duijon manu sunstroke para morishe na koi ase. Enika gorom hoi thaka time te ekjon 90 years la, ekjon 53 years laga manu mori jaishe enika koi ase. Ekjon tu hoishile tai canal laga osor te enika mori na paishe koina koi ase. Mora la karan tu hoishile sunstroke ulaishe na koi ase. Aru ekjon tu hoishile kua khundi thaka time te tai enika uneasiness feel kurina tai ke bahar ula piche te tai bi mori jaishe na koi ase. Tai laga mora la reason bi sunstroke koina koi ase. Etu tu hoishile bishi gorom kha karne, etu dhup kha karne mora la ase enika koi ase. Etu khor tu hoishile ekta viral video la opor te ase. Juntu tu hoishile Chennai te hoi dikhi na koi ase. Tate ekta chutu bacha, ekta toddler tu hoishile tai muribole thaka laga bachai dikhi na koi ase. Tai first tu hoishile ghor laga enika veranda para tai giri na etu ghor la chat ekta te girishe na koi ase. Juntu bishi bacha tu hoishile etu tate para olop bi hilishe koile niche giri na muribo thaka laga tai ke bachabole karne manu khan kinika mili ahina tai ke bachaishe. Etu laga video bishi viral hoi thaka dikhi ase. Tate manu khan tu hoishile window te para enika pyramid nishina tahan ekjon ekjon ke support kurina khara kuri dina etu bacha tu hoishile finally safely rescue kurishe enika koi ase. Etu khor tu hoishile manu khan ke hushar kuribole karne, especially wrong side te nachulabole karne aro signal nadine eni naghurabole karne manu khan ke alert kuribole karne janai di ase. Etu social media te ekta viral hoi thaka video te ekjon e-rickshaw tu hoishile tai achanak para rasta te rukhi na U-turn loa la dikhi ase. Etu te ekta bike speed te ahi thaka piche para tai control kuribo napara etu e-rickshaw ke mari dina on the spot mora la dikhi ase. Aru etu te sobse shocking tu hoishile etu manu ke bachabo la nohoi na etu e-rickshaw tu hoishile eni eneka ulta lane te cholai jai jala dikhi ase without any mercy. Aru osor te thaka manu khan bi etu rokhabole koshish kura nohoi na etu manu ke bachabole koshish kura la nohoi na enika eni gari cholai jai thaka la dikhi ase. Enika ekdam unfortunate incident, juntu hoishile ekta wrong U-turn para wrong side te chola karne dusa manu mori ja laga manu khan ke, sob manu khan ke, especially gari chola manu khan ke hushiar kuri cholabole karne janai di ase. Etu para Uttar Pradesh la class 10 board exam te ekjon chukri Prachi Nigam koina tai para top kurishina koi ase with 98.5% score kurina. Hoilebi tai laga news tu hoishile etu bhal kam karne viral hobole nohoina, tai la looks karne etu bishi khobor viral hoi ase na koi ase. Etu hoishile tai laga face te mota manu nishina enika much thaka karne. Etu te tai para koi ase ki marks tu hi matter kure, looks tu matter nakure enika koi ase. Pura dunia te countries khan la majo te alag alag jaga te etia war hui dikhi thaka time te aru nuclear war kita bi shuru hobo pare enika bhoi thaka time te US khan tu hoishile tahan ekta doomsday plan koina etu nuclear war hoishe koile bi bachibo para laga ekta plan banabo la kam project shuru kurishina koi ase. Etu banabole karne tahan $13 billion, etu hoishile 1 lakh crore invest kurishina koi ase. Sierra Nevada Corp koa khan ke etu banabole karne koi dishe koi ase ki tahan future te judi nuclear war laishe koile bi tahan etu plan te thakishe koile tahan bachibo enika laga ekta plan, doomsday plan koina etu banabo laga kam shuru kuri dishe enika koi ase. Aji la last te science la side para ekta khobor janai dibo. World laga most powerful space telescope, James Webb Space Telescope para moikhan la universe te bishi dur te ekta planet, juntu hoishile Earth para dui bar upor dangor size ase na koi ase, exactly hoishile 2.6 times nishina hobo na koi ase. Etu tahan para paishe na koi ase. Tahan para koa tu hoishile etu planet te alien life thaka la sign dikhi ase na koi ase. Kinika koishile tahan para koa tu hoishile moikhan la Earth te ekta DMS gas koa, dimethyl sulfide gas koina etu life thaka para hi produce kuri na koi ase. Life thaka karne etu gas tu moikhan la atmosphere te ase na koi ase. Juntu similar tu hoishile etu planet la atmosphere te etu DMS gas tu hoishile tahan para detect kurishe na koi ase. Tahan para koa tu hoishile etu planet tu kute ase koile etu ekta exoplanet K2-18b koina tate ase na koi ase. Juntu tu hoishile moikhan la Earth para kumti para 124 light years dur te ase na koi ase. Matlab tu hoishile bishi dur te ase na koi ase. Juntu tu hoishile manu para enika punchibo paribo la nohoi. Yate etu planet tu hoishile moikhan laga sun para adha size laga ekta star ke revolve kuri ase enika koi ase. Etu moikhan la aji la khobor khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor tu update lote aro log kuribo.